Reprezentante Koordenadór Sientífiku Universidade Lisboa hasoru malu ho Primeiru-Ministru hodi atualiza kooperasaun entre Universidade Lisboa no UNTL, liuliu iha área direitu. Kinta ne'e reprezentante Koordenadór Sientífiku Universidade Lisboa husi Fakuldade Direitu hamutuk ho Dekanu Fakuldade Direitu UNTL hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi atualiza kooperasaun entre Universidade Lisboa no UNTL nian, liuliu iha área direitu nian. Reprezentante Koordenadór Universidade Lisboa hateten, objetivu husi enkontru ho Primeiru-Ministru ne'e ko'alia kona-ba kooperasaun entre universidade rua nian, oinsá atu hadi'a kualidade ensinu iha UNTL, liuliu iha área direitu. E pôr o Primeiro-Ministro a par do diagnóstico que já fizemos em conjunto de alguns problemas que a faculdade tem, das medidas que estamos a pensar propor à faculdade para tomar, para resolver alguns desses problemas e elevar a qualidade do ensino, e da disponibilidade pela minha parte, pela parte da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, de ter cá uma pessoa em permanência para auxiliar neste processo e dar aulas ao curso da licenciatura e eventualmente ao curso de mestrado. E comunicar ao senhor Primeiro-Ministro que, não obstante as dificuldades que todos reconhecemos como existentes, neste momento, o potencial da Faculdade de Direito da UNTL, dos seus alunos e dos seus professores é muito grande e que permitirá, num futuro que não será amanhã, mas que penso que se vai realizar seguramente, permitirá elevar a qualidade do ensino, elevar o nível da preparação dos estudantes que acabam o curso de licenciatura e também permitir elevar a qualidade da produção da investigação científica que qualquer universidade tem que ter para desempenhar a sua missão. Dekanu Fakuldade Direitu UNTL hateten, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e sei halo kooperasaun ho Universidade Lisboa, liuliu iha Fakuldade Direitu, atu haree kurríkulu no mós obra sientífiku sira, tanba daudaun ne'e livru barak mak mai husi rai-liur. Profesór ne'e mai iha funsaun, além de funsaun lubuk ida, ida mak, por ezemplu, atu haree took ita-nia kurríkulu i ao mesmo tempo mós apoiu atu halo ita-nia, prepara ita-nia obra sientífiku sira. Ita hatene katak livru barak liu, livru direitu ne'e, livru direitu husi liur. Entaun, ita hakarak ita-nia obra sientífiku ne'e, doutrina ne'e, doutrina, ita hakarak doutrina timorense. Tanba ne'e mak apoiu ida-ne'e ha'u hanoin apoiu importante, i la'ós apoiu ida-ne'e de'it. Hanesan ohin profesór Zain Vale mós esplika ona katak Fakuldade Direitu hanesan hala'o mós ninia papél, oinsá mak atu kontribui ba iha setór justisa ninian. Entaun, bolsa ne'e ba ita-nia profesór sira atu kontinua sira-nia kursu ne'ebé mak ita bolu dehan kursu superiór, kursu ne'ebé mak mais elevadu, iha nivel mestradu ho doutoramentu iha Portugal. Entaun, vaga 10 ne'e, vaga haat ba iha doutoramentu, no vaga neen ne'e ba iha mestradu. Atu nune'e ita-nia profesór sira ne'e bele ajuda hanorin ita-nia estudante sira, atu nune'e aban-bainrua sira gradua karik, termina karik, termina ho, ita bele dehan ho kualidade. Gabinete Primeiru-Ministru mós sei oferese bolsa estudu ba dosente UNTL na'in 10, hodi bá hasai kursu mestradu no doutoramentu iha Universidade Lisboa iha área Fakuldade Direitu. Lamberto da Silva, GMN.